Ami thumbnail te likhi kena thaka nishina, Phisami village te farmers khan kinika poisa lakh lakh kamai thake, apni khan dekha bole ami etu video loi kena ahi ase. To kunba to negative sense bi hoi jai, hoile bi etu enika nokuribi. Dukh thaka manu Isor para hath thing thik thak banai dishe. Hoile bi ami khan kam kuribole alchi hoa para he biya rasta te jai jai. Etu to bhal nai. Hoile bi ami khan farmers khan bi lakh lakh kamabo pare. Etu para nijor mehnat kuri kena kam kurile nijor laga family tu run kuribo pare. Ami khan income kura tu ami khan family ekla nohoi. Hoile bi ami khan income kura tu church, society, bosti laga benefit bi bishi ase. Aro ami khan dukh hoishe koile society aro bosti laga loss bi bishi ase. Etu para ami khan Phisami bosti te kinika cardamom farm para poisa lakh lakh earn kuri thake, ami apni khan ke explore kuri dibole ase. To highest income tu juan ekjon, Mister Aviho, tai 3 lakh olop bar hoishe. Tai hi highest thakishe. Kile koile poila bishi hali thakishe hoile bi, 2-3 years enika te, 2021, 22 te bishi etu puk para khai di kena sob muri jaishe aro kunba hi bachibo parishe. Hoile bi etu piche te aste aste 21, 22, 23 te bijon settling kura khan tu thik thak ulai jaishe. To ami etia dekhai dibo to apni khan koa nishina negative te najabi. Hoile bi 1000 jon para sa majo te 10 jon, 20 jon tu ami laga video sai kena bi tai halibo pare na. To hali kena tai laga family benefit hoile ami bi khushi ase. Etu para kunba apni interest nathaka manu bi thakibo pare. Etu para apni interest nathakishe koile eku nohoi. Hoile bi interest thaka manu nimite ami etu video banai di ase de. Wow. Sai, etu Mister Kashyap laga ase. Dangor lagai kena ase etu tu. 400 feet square nishina tu thakibo. Ekdum green na. Bishi healthy bhal ase. To viewers, kunba interest thakishe koile etu climate tu olop medium na, medium te bhal ase de. Etu Mister Aviho laga ase de etu. Tai 3 lakh plus paishe koa tu etu ase de. Iman dangor bi nohoi. Etu tu. Healthy bishi bhal ase. Wow. Interesting. Etu west phale na. Sun, morning te sun mara olop direct namara jaga te hi bhal ase de viewers khan. Aro fishery bi ase. Aro etu sal bi plant kuribole hali kena ase etu. Kati kena ase. Etu ja sal halia. Enika sa time te na halche. Ajikali season te na. Hoile bi June, July phale jaise koile ekbar para phat uthi jai de etu. Dangor hali kena ase. Sob jaga te na kol aro cardamom he thakibo. Etu Mister Kohakhe laga. Wow. Etu khan bi Mister Kohakhe bi 2 lakh plus, 3 lakh tu puncha nai. Hoile 2 lakh plus paise koise. Kile ami poisa bi etu enika koi dia ase koile, ami khan dukh thaka khan, ami khan bi try kuribo lage na. Para manu toh, mati bari thaka khan toh, mati bari nathaka khan toh upai nai. Etu toh tai khan nimite bishi dukh ase. Hoile bi thaka khan toh hawa para bera bole kam nai. Nijor bosti te enika kam kura na. Etu bi ekdam bhal ase de. Aro yate hi interesting na. Aro ajikali toh winter season ase sare na. Bishi enjoy bosti te. Fishery te ahi kena mas mari kena kha ase. Ya sal halia laga na. Oh, ajikali toh Christmas time ase sabi na. Pura chokra chokri khan, tai khan bishi enjoy kura ase. Ami video la time te tai khan ete mas uthai kena iman kha ase. Khabole ase kwa. Sabi na oi. Local fish. To apni khan bi comments te phat phat maribi. Interesting ase na. To sabi na. Dhania pata bi sabi na, khotom howa ase. So, Mister Lhoksha laga, etu bishi bhal thakishe hoile bi, etu sal April te hawa bishi ahi kena thik pura etu mati te girai di kena etu olop bia hoishe etu niche te na. Hoile upor phale tu tip top, tip top ase. Tai bi 3 lakh olop pura nopunchile bi 3 lakh tu, 2 lakh 70, 80,000 tu paishe de. Aro etu side laga ja sal halishe. Ya, apni 30, 40 gas hoile bi hali sabi. Laga puncha ase. Ase, ami tu ja sal pra halishe. Koa nishina previous video te bi ami bishi koi kena ase hoile bi. Oh, sob ja sal hat ami te sob murai di kena na. Ja sal plan kurishe. Ami laga sipai khan na, bacha khan. Aji bi etu kam kuribole ahi ase hoile bi, Phisami bosti te kinika farmers khan cardamom pra 20, 30 lakh earn kure. Etu apni khan logot share kuri di ase. Pura kheti te ahi jai ase. Aji khotom hobo paribo na nai? Ami khan aji try kuribo. Kile hoile date 4, 5 to sob jai jabole ase na. To etu kam kuri kena adha adha nishina to ase. Hoile aji naparibo nishina, para tak try kuribo. Tu ghas nahoile enika sapha kuri kena saishe koile bishi sundur na. Hoile kam kuribole he. Dukh pai de. Jungle te sabi na. Ami khan aji khotom kuribole ula ase.